Aloha, imelliset seikkailijat, teiset puolet kroonin. Minun nimi Kristal Laksmi Detton ja tulemme jälleenkin San Diegosta, Kaliforniasta. Ja kutsun ennast uue ja coachiksi. Usun, että meissä kõigis on olemassa oorette laikkat ja kui me need laikkat avaame, saame hakata elämään oma unistustelu iseenda tingimustel. Ja täna olen ma siin selleks, et kutsuda teid kõiki imelisse Aarete seiklused podcasti esimesele õpikoja sündmusele, mis toimub 15. mail Eesti aeg kell 5 kuni kell 10.30 Eesti aeg. Ja see tuleb üli põnev. Meil on kohe juba siin ritta seatud siis erinevad põnevad siis esinejad. Osad nendest on ka siis Aarete seiklused podcasti aastapäevalt ja osad on siis, kes meil just hiljuti siin podcastides on ka ülesse tulnud ja kellede teemad on siis meie siis vaatajad kuulejad. Annud märku on väga palju neile korda läinud. Ja see siis, mis meil seal toimuma hakkab, ma annan väikese ülevaate ja see saab olema siis selline väike videokutse sulle, et saad ilusti siis väikese ülevaate, et mis moodi see sündmus siis toimub. Ja meil on siis külalisteks Ketlin Ingel Villem, Sven-Erik Reiter, Jürgen Christopher Korstnik ja Riina Rautsik ja siis mina ise teen ka väikese siis esitluse. Ja point on siis selle õpikojaga see, et me käime siis teatud põnevad teemad läbi ja iga teema lõpus on siis kas küsimuste vastuste versioon erinevad siis esitlejad ise valivad või siis on isegi võimalus gruppi coaching, et kui näiteks mingi inimene tuleb ja jagab, et võt, mul on see probleem, siis see esineja võib aidata neil siis vastata või neid läbi juhendada siis vastavast teemast. Ja kõige lõpus siis iga esitleja saab ka siis jagada mingit kutset või teenust või toodet või pakkumist, mis neil siis parajasti aktuaalne on. Ja nüüd ta tuleb õpikoja stiilis, ehk siis Eesti keeles on siis sõna töötuba. Mulle pole kunagi see sõna meeldinud, sest töötuba, minu jaoks sõna töö ei helise minuga absoluutselt. Et see on selline tõeline selline Tammsaare energia. Nii et kui mina valida saaks, siis ma paneks lihtsalt mängutuba, aga see jälle võibollagi annab vale siis ka sõnumi. Et mõni mõtleb, aah, mingid lapsed tulevad kokku, mis toimub. Et õpikoda on just selline lahe nimi eesti keeles, mis ongi, et me tuleme kokku selleks, et õppida, kasvada, areneda. Ja esimesena on meil siis kirjas Ketlin, kes on siis lubanud, et tema teeb väikese siis esitluste, kuidas oma elus siis vanemaid vastu võtta paremini ja suhestuda. Ja ta teeb ka sellise väikese meditatsiooni just vanemate vastuvõtmisest ja seejärel on siis ka võimalus jagada küsimusi ja võibolla kui kõik kellelgi ongi ka mingisugune konkreetne teema, siis perekonstellatsioonide teema kohaselt, või mingid muud asjad, siis sa võid täiesti tulla kohale ja mikrofon on sinu päralt, et siis seda jagada. Ja Ketlin on väga põnev on olnud tema kõik podcastid ja siis ka Aarete seiklused podcastis oli ta väga soojalt vastu võetud, nii et väga põnev külaline ja väga populaarne praegu ka Eestis, nii et meil on väga suurepärane au siis ka teda võõrustada. Järgmiselt on meil siis programmis Sven-Erik Reiter, kes siis annab mõningad sammud ja ideed, kuidas siis sõltuvustest hakata välja liikuma. Ja siin me võime rääkida kaassõltuvusest, alkoholisõltuvusest, meditsiinilist, võibolla seal ravimisõltuvust, mis iganes siis sõltuvused on, et mis on sellised üldisemad asjad, millega siis saaks igaüks pihta hakata. Ja kuna ta on tõesti oma ala väga suur spetsialist, Libertase kliiniku siis ka üks kaasloojatest, siis me räägime tõesti väga põneva inimesega, kellel on väga palju selle teema kohta ka siis jagada. Ja järgnevalt on siis meil eetris Jürgen Christopher Korstnik, kes siis tegelikult jagab mõnusalt siis mõtteid, kuidas oma siis sisemist kunstnikut äratada. Võibolla saame ka mõned sellised toredad praktilised harjutused ja saame ka oma vahel siis jagada, et ekraani teel tuleb, ma usun, selline päris põnev siis ka harjutus ja mäng, sest just Jürgen Christopheri
podcast oli meil ka nüüd üleval sellel eelmisel nädalal, et kui sa ei saanud seda kuulta või näha, vaata kindlasti järgi ja tema kingituseks kusjuures oligi ka, et kuidas ühte põnevat laulu laulda siis kitarri, laulda ja kitarriga siis saata, et need juhised said ka kaasa pandud. Ja siis on meil muidugi Riina Raudsik ja Riina otsustas siis sellel korral, et hästi põnev selline teema, et mis on siis, kui meie sisekeskkond on liigselt hapestunud, et miks siis tekib energiakriis ja kuidas siis hakkab keha põletike arendama, miks bakterid on meie siis kaitsed põletike puhul ja miks siis liigne magus hapestab keskkonda. Ja miks siis sooledeta vesi ei tekita janu tunnet ja mis siis on ka, et soolede puudus põhjustab siis maguseisu. Ja siin on siis ka, tal on päris põnevaid siis asju, mis ta näitab ka, kuidas seda vett siis teha. Räägime ka vahelduvast paastumisest, intermittent fasting, kui olete kuulnud. Teeme ka mõningad silmade harjutused, et mitte siis plus prille kanda. Ja annab siis ka võibolla mõningad juhised, kuidas mee massaasi teha ja kuidas nahaaluse koe verevarustest parandada. Ja teeme ka kaelaga paar siukest põnevat harjutust, nii et tuleb väga põnev. Ja minul on siis lõpetuseks pakkuda ise enda taaskäivitus läbi sisemise pere arhetüüpide, et räägime siis, kes, mis on sisemine laps, sisemine naine, sisemine mees. Ja seejärel siis ka kas ja mida sa saad teha, et me teeme kindlasti väikese meditatsiooni, saad nendega tutvuda ja siis jagame ka oma vahel, et kes mida nägi, mis kogemused seal tulid ja siis ma aitan ka siis kaasa, et tõlgendada, sest vaim räägib sageli läbi erinevate siis sümbolite ja meil on vaja siis õppida, kuidas ja kas moodi seda siis paremini tõlgendama hakata. Ja selle siis sündmuse logistika käib nii, et põhimõtteliselt igal esinejal on 30 minutit siis esitlusaeg ja sealt siis 15 minutit peale seda küsimuste vastuste aeg või coachingu aeg ja siis kõige lõpus on ka väikene siis enda toote või teenuse tutvustuse võimalus, et kui see soov peaks olema. Iga esineja vahel on siis 10 minutit pausi. Et saad siis minna väikselt ringutada ennast, venitada, toletis käia, võibolla tass kas teed või vett juua tuua. Ja kahe siis seansi vahel, et kui 2 tundi on möödas, siis lülitame ka ennast Zoomist täiesti välja, et see aitab mul natukene siis video osadega siis laadimist alustada. Ja siis väike siuke meeldetuletus ka, et kui sa otsustad sellel siis osaleda, siis on siis ka väike selline kokkulepe, et see lindistatakse ja pärast need lindistused jäävad siis, kes soovivad need lindistused ka eraldi osta, neid on võimalus siis osta, et siis kui sa tuled sellele siis sündmusele, siis sa juba oled annud meile siis automaatse õiguse lindistada ja sellega siis edasi tegeleda, et selline väike kokkulepe ka. Ja kõige lõpus siis on ka väike selline highlightide jagamise võimalus, et igaüks saab siis jagada, et mis talle sellest sündmusest kõige rohkem selline aha-moment oli ja kas see, kuidas see siis toimis. Ja nüüd ongi siis see sündmus tuleb tasuline, et selle ainult sündmusel siis osalemise eest on siis 30 eurot tasu. Ja selleks, et siis saada ka sündmuse lindistuse videod, selleks on siis kokku vaja maksta siis 51 eurot, et siis 21 eurot tuleb juurde. Nii et kokku siis selline huvitav siis küllus ja kui sa nüüd ostad ja valid ka siis selle külluse osa, kus valid ka siis need lindistused saada või videod, siis sinu nimi läheb kohe ka loosikaussi, kus siis on võimalus minna jällegi sellesse suurde loosimisse, kus me valime siis välja mõned inimesed, kes siis saavad kingituseks 1565 euro ja siis kas online tooted või online programme, mis siin juba eelmise siis arete seiklused podcasti tähtaja tähistamisega oli päris palju inimesi, kes siis oma kingitused juba said kätte ja mõnuselt nämmilt juba naudivad. Ja kui sa küsid, et Kristal, et miks siis selline sündmus on tasuline, siis see on selleks, et luua uus traditsioon
ja ka üks võimalus siis inimestele panustada podcasti siis ka külluse siis suurendamisele ja külluse finantside siis kaasamisse ja läbi selle siis teha seda podcasti veelgi paremaks ja kõik need asjad, mida me ka läbi käime, see aitab ju sul kasvada, areneda ja no 30 eurot poole päeva eest viie erineva siis esitlejaga, no see on väga, väga hästi saadud. Et kui ma alguses tunnetasin ka, et mis see siuke algne tegelik väärtus oli, siis tuligi nagu 50 eurot, aga ma ütlesingi, et okei, mõnel võib tõesti praegu rahadega kitsas olla, et siis teeme sellise siis võimaluse. Ja pealkirjaks ongi taas käivita ise ennast, sellepärast, et meil on olemas praegu kevad, mis ongi siuke taas ärkamise aeg. Samas on väga paljud inimesed praegu võib-olla selle pandeemiaga natukene ikkagi siis reelt maha langenud oma elu ja oma tegemistega. Ja see võib-olla ongi siukene väga hea väike suts, mis saab kutsuda sind tagasi kuidagi korrale ja samas võib-olla need uued asjad võtta kätte ja ette, et okei, nüüd ma toimetan paremini ja ma täiesti garanteerin, et te saate siit väga palju inspiratsiooni ja mitte ainult vaid ka motivatsiooni, kuidas ma elu paremaks teha ja see on ka üks eesmärk, mis on siis Aarete seiklused podcasti siis essentsiaalne siis põhjus, miks ma seda ka teen, ongi, et kuidas neid aardeid sinu sees ka rohkem äratada, rohkem välja tuua, kuidas sa saad neid rohkem töösse panna ja kui sa need rohkem töösse paned, ma garanteerin sulle, su elu muutub palju nauditavamaks, palju põnevamaks, palju rikkamaks igal tasandil. Nii et selline põnev võimalus. Vaata ka siis selle video all olevat linki, kus on siis Facebookis on pandud ka üles siis Aarete seiklused podcasti siis sündmusena, mis moodi see täpsemalt välja näeb ja kuidas ja kas, mis linkidel siis osta saab. Ja kui sul peaks tekkima probleem, siis osta, seal nii-öelda oma makset teha sündmusega liitumisel, ära heitu, võta minuga kohe personaalselt ühendus, sest mõnikord Eesti kaartidega võib seal olla natukene teema ja me saame selle kindlasti lahendatud, nii et ära kindlasti selle taha siis asja jätta, sest see on väga, väga oluline, et sa saaksid osaleda ja just see, et me oleme ühes ruumis ja isegi kui me oleme virtuaalses ruumis, me oleme koos, me saame toetada, me saame jagada oma raskeid hetki, oma muresid ja me saame sellest palju paremini kõik koos läbi. Et ongi selline väike kevadine süst, et taas käivitada ise ennast oma keha, meelt ja vaimu, sest kõik erinevad esinejad toovad siis erinevaid teemasid, erinevaid aspekte. Ja nii nagu väga ilusti Riina Rautsik ütles eelmisel korral Aarete seiklused podcasti lõpus, et ühed ütlevad, et peaks tegelema meele ja vaimuga, teised ütlevad, et peaks tegelema kehaga, siis tegelikult mõlematel on õigus ja ma olen täiesti temaga selles osas ühel nõul. Nii et pane aeg kirja. Ja kui juhtub nii, et sa tõesti ei saa tulla siis sündmusele otse laivina, et siis anna ka teada ja minu arust, kui ma mäletan, siis me tegime ka eraldi lingi, kus sa saad lihtsalt osta siis videot ka, et selline variant on ka, et ma panen need lingid siis ka kõik selle sündmuse alla. Nii et imelist toimetamist ja suured täh sulle kindlasti jaga seda infot siis selle sündmuse kohta kõikide oma sõprade ja võrgustikega ja kohtume juba 15. mail. Ma olen nii põnev ja see tuleb väga, väga põnev päev. Nii et aloha kallid siit San Diegost ja kohtumiseni juba varsti. Mahalo!